ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa nō te, mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i niʻa iho ia i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa e tō mau motu o Pōrīnetia nei, mai tō Raromataʻi mā, ʻia ora na, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i te mau motu Tuamotu, Maʻareva mā, e ʻoutou i te pae Nuʻuhiva mā, ʻia faʻaroʻo noa mai ai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻoutou atoʻa e pārahi ra i roto i te mau motu Tuhaʻa Pae, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia faʻatae atu i teie nei, nā roto atu i te haʻapurororaʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. E nō tātou i niʻa mataʻi nei, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ai teie nei mau tuatāpaparaʻa, e tae noa atu paha te tahi pae o ʻoutou, roto i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻa tere noa ai, haere maite, haere pāpū, e ʻia maitaʻi tātou i teie mahana nei. E mā te ʻore haʻamoʻe te tahi pae o tātou mau ʻutuāfare, mau ʻōpū fētiʻi nei, e pārahi ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, terā vāhi, terā vāhi, e tae noa atu ia ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa e piti i Nuʻutania, e i Tatutu atoʻa, tātou pāʻatoʻa ʻia ʻāmuihia, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i tōna parau mau. E mā te ʻore atoʻa ra e haʻamoʻe te tahi pae e peʻe mai ra i te mau tuatāpaparaʻa, nā niʻa iho ia te mau tahua natirara, ʻoia hoʻi ʻoutou e pārahi ra i rāpae mai i Pōrīnetia nei, e mau fenua ātea, ʻia vai atoʻa mai te tauturu e te haʻamaitaʻi a te Atua i rotopū ia tātou i teie taime nei. E nō reira, i te poʻipoʻi nei ā, e niʻa iho mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, tē vai nei ia te ʻorometua Hiro Isner, tē riro ia ei ʻorometua e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e nāna e hōroʻa mai te mau manaʻo, te mau tātararaʻa, i niʻa iho i te tumu parau tā tātou e hiʻo mai. E nō reira te ʻorometua Hiro, ʻia ora na paʻi, fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E, ʻia ora na maitaʻi e te taeaʻe Sam, ʻia ora na maitaʻi tātou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa, i roto i teie nei faʻanahoraʻa hopeʻa nō teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmui faʻahou mai, māuruuru te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi, roto hoʻi i teie nei tumu parau, ʻo tē tuatāpapahia mai tātou roto i te oraraʻa nō teie nei hepetoma, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, māuruuru maitaʻi. E, māuruuru, e faʻatae atu tātou i te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai ra i tā tātou haʻapurororaʻa, tā mau mātini, e nō reira, ʻia maitaʻi e tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoe te taeaʻe Mauna. E, i teie taime nei, mau taeaʻe, mau tuahine, e mea maitaʻi te tahi manaʻo tā hinaʻaro e pūpū atu ia tātou, e mea faufaʻa rahi atoʻa e haere ʻoutou, mai te peu e tē vata ra, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia rave atoʻa mai tā ʻoutou mau Pīpīria, ʻia nehenehe ʻia taiʻo ʻāmuihia tātou te mau ʻīrava parau, e ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū maitaʻi te mau pāpaʻiraʻa tā te Pīpīria, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia tātou, ʻa tātara noa atu ai tātou i tō tātou mau manaʻo. Nō reira, mea maitaʻi ia tātou ʻia heheu roa mai i roto i te parau nā te Atua. E te piti o te manaʻo tā hinaʻaro atoʻa e faʻaʻite ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻaita tā tātou, e ʻere paʻi teie haʻapurororaʻa, mea pāpū, e haruharuraʻa teie i ravehia mai inanahi nei. Nō reira, eʻita ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai mai te peu e uiraʻa, ʻaore rā e manaʻo tō ʻoutou. Nō reira, e faʻaroʻo mai ia tātou i te reira tuhaʻa. E, nō reira, hou tātou e ʻōmua atu ai tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te hora nei, e pia noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Fatu o te mau mea atoʻa e vai nei, nā ʻoe e hōroʻa mai te ora, e te mau maitaʻi atoʻa, e nā ʻoe atoʻa e tiaʻi pāruru nei ia mātou. Tē vai nei rā te vāhi faufaʻa rahi nō mātou i teie mahana nei, ʻo ʻoe i vaiiho mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te parau i faʻaruahia e te Vārua Maitaʻi, i tō ʻoe ra mau tāvini, mau perofeta, tae noa mai mau ʻāpōsetolo, i te pāpaʻi mai, te vaiiho mai te mau parau, e faufaʻa nā mātou i roto i te anotau hopeʻa nei, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite atoʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, tā ʻoe mau faʻaueraʻa i terā ra tau, te riro ra ei parau faʻaara, parau faʻaara, e parau faʻaitoitoraʻa, nō te uʻi taʻata atoʻa e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, tauturu ia mātou, te tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei, e tā mātou atoʻa hinaʻaro rahi roa, maori rā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia riro ʻo ʻoia e te arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa, e ʻia ʻohipa roa atoʻa i roto i te ʻāʻau o te mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e peʻe mai ra, e faʻaroʻo mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻia aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e ani tāparu mātou i teie nei pure, nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Nō reira, te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te ʻētoa tātaʻatoʻa nei, tei roto ia i te ʻepitetore a Pauro i tō ʻEfetia. E roto rā i te hepetoma nei, ʻua tae paʻi, ʻua ʻōmua mai tātou i roto i te paeraʻa o te hepetoma, e tei roto ia tā tātou tumu parau, haʻapiʻiraʻa, i te haʻapiʻiraʻa pae. E te parau ra, te upoʻo parau nō te hepetoma nei, maori rā, te parau te faʻaʻoreraʻa hara i te ao nei, e te tātauro, e te ʻĒtārētia. E nō reira, hou tātou e haere atu ai i mua, e riro, e faʻahaʻamanaʻo noa atu ā paha vau ia tātou, te ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai nō tātou ei tumu, te ʻīrava tumu nō te hepetoma. Tē nā ʻō ra, roto i te ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 13 i te 14. I teie nei rā, i te Metia nei ia Ietu, ia ʻoutou ʻo te feiā i teatea ʻē i mūtaʻa iho ra. ʻUa faʻafātatahia mai ia i te toto o te Metia nei, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ei hōʻē. Tā tātou ia ʻīrava tumu, tei niʻa hoʻi parau te hōʻēraʻa. E hou tātou haere mai ai, niʻa hoʻi te tumu parau nō teie mahana nei, mau hoa here, e ani nei au i te ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, te mau manaʻo i paraparauhia mai i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. Māuruuru. Te tumu parau i tuatāpapahia mai tātou i roto i te roaraʻa nō teie nei hepetoma, te parau ia nō te faʻaʻoreraʻa hara i te ao nei, i te tātauro, e te ʻĒtārētia. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, te parau nō teie nei faʻaʻoreraʻa hara, ʻoia hoʻi, te tahi ʻohipa ʻo tei ravehia e te Atua, i niʻa i te tātauro, e tē vai atoʻa ra tōna pupu taʻata ʻo tei parauhia e ʻĒtārētia, e aha te auraʻa te parau nō te ʻĒtārētia, hōʻē ia pupu taʻata ʻo tei piʻihia. Piʻihia nō te aha? Piʻiraʻa ʻia nehenehe ʻia tiʻa i niʻa i teie nei parau mau, e ʻia faʻaʻite i teie nei parau mau, tā te auraʻa te parau nō te ʻĒtārētia. E roto i te parau nō teie nei tātaʻiraʻa, tātaʻiraʻa, e roto i terā faʻanahoraʻa ʻo tei faʻafifi roa, tātou nā mua roa e tō tātou Atua, e tātou i tō tātou mau taʻata tupu, tātou i tō tātou mau mero ʻutuāfare ānei, e ʻua ʻite maitaʻi te Atua ē, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu i roto ia tātou, e au ʻia tātaʻihia, terā ia muturaʻa ʻo tei faʻatupuhia, i te taime i hara ai ʻo Eva rāua ʻo Atamu, tō tātou metua mātāmua, mai te reira taime e tae roa mai tātou i teie nei mahana, ʻua topa teie nei ao roto i te hara. E au te hōʻē ʻohipa ʻia tātaʻihia, e au ʻia faʻatītīʻaifarohia. E rā teie nei haʻapiʻiraʻa nā roto i teie nei rata tā Pauro i pāpaʻi i tō ʻEfetia, ʻua hinaʻaro Pauro e haʻapāpū mai te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, roto i teie nei hape i ravehia mai, roto i teie nei hape i topa mai nei ia tātou, tē vai ra te manaʻo tā te Atua hinaʻaro ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te taʻata nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, nō te tātaʻiraʻa i te reira. E te reira faʻanahoraʻa, ʻua ʻōpua mai te Atua, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia māramarama mai tātou. Nō reira, teie nei hepetoma, tē faʻahiti ra te parau nō teie nei tātaʻiraʻa, inanahi nei, ʻua faʻahiti tātou i te faufaʻa, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi mau ā, tei roto hoʻi ia te parau nō teie nei manaʻo, ʻo tā te Fatu e parau mai ra, ʻo Ietu iho, te taʻata o te hau ra. Te hau, nā vai faʻatupu, nā Ietu i faʻatupu. Haere tātou i terā hau hia roa, haere hoʻi tātou ia Ietu ra. Nā hea tātou e haere ia Ietu ra, e au ia tātou ʻia vaiiho pauroa te mau mea, e ʻaita te Fatu e nehenehe e fāriʻi, ʻoia hoʻi te hara, te ʻino, pauroa te mau mea, vaiiho ia tātou i te reira, i reira tātou e haere ia Ietu ra, nāna e hōroʻa mai te hau, nāna e aʻo mai ia tātou i te parau nō te hau, nā hea, nā roto hoʻi i te mea tāna i pāpaʻi mai, tāna i faʻaurua mai, tāna ra mau perofeta ʻia pāpaʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama mai te ʻohipa i tupu, te ʻohipa i ravehia mai e ana, e te ʻohipa o tā tātou e au ʻia rave nō te pāhonoraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te pāhono te reira mau maitaʻi o tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa mai nō tātou. Terā paʻi te mau manaʻo, manaʻo haʻapotoraʻa, te parau nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, terā ʻatiraʻa tātou e tō tātou Atua, terā ʻatiraʻa te Atua e ʻo tātou, e terā ʻatiraʻa mea tārava ʻoia hoʻi tātou i tō tātou mau taʻata, tātou i tō tātou mau taʻata, e orahia nei tātou, te taʻata e fārerei nei tātou, e paraparau nei tātou, tāuʻa parau nei tātou, pauroa terā mau mea, e au te reira mau faʻanahoraʻa ʻia faʻatītīʻaifaro, nō te mea tē manaʻo nei te taʻata ē, ʻaita, ʻo vau nei tōʻu Atua tei rara atu ai, ʻaita, ʻUa hinaʻaro teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, terā ʻatiraʻa tātou i tō tātou taʻata tupu, mau taʻata atoʻa e fārereihia nei, e orahia nei, e ora ʻāmui nei tātou ē, mea faufaʻa atoʻa te reira. E ʻere atu i te faʻanahoraʻa faʻahou noa tātou, tātou e tō tātou Atua, e ʻo atoʻa rā tātou, faʻahou atoʻa tātou i te tahi e te tahi, i roto i tō tātou nei oraraʻa. Mea ʻōhie, e ʻere mea ʻōhie, te haʻapāpū maitaʻi, e ʻere te mea ʻōhie, terā rā, nā roto i te tauturu a tō tātou Atua, e nehenehe tātou e tāpae i te vāhi e maitaʻi roa ai tātou. Terā paʻi te mau manaʻo o te pūʻohuraʻa, o te haʻapotoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tumu i hiʻohia mai tātou. E teie nei poʻipoʻi, tē tiʻaturi atoʻa ra vau, e haere ia tātou i te faʻanahoraʻa nō niʻa i te parau nō teie nei taʻo ʻĒtārētia, e aha te auraʻa te parau nō te ʻĒtārētia, e aha tāna ʻohipa i roto i teie nei ao, e nāhea ia tātou e ʻite ē, terā te ʻĒtārētia parau mau, terā te ʻĒtārētia o tē faʻatupu ra i te mea maitaʻi i roto i tō rātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻOia ia, māuruuru roa, te ʻorometua, ʻoia mau, tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, ʻoia tē nā ʻō ra ia te ʻĒtārētia e hiero moʻa. Te uiraʻa mātāmua, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e pūpū mai ra ia tātou, e aha paʻi te mau faʻahōhoʻaraʻa, e aha te mau hiʻoraʻa tā Pauro e faʻaʻohipa ra nō te tātararaʻa i te manaʻo nei, e ʻitehia e tātou i roto i te ʻEfetia, i te pene 2, mai te ʻīrava 11 e tae atu i 22. Nō te pūʻohuraʻa paʻi i niʻa i te manaʻo nō te hōʻēraʻa te ʻĀti Iuta e te mau taʻata e ʻere, mau taʻata ʻē, e ʻere i te ʻĀti Iuta. Te ʻorometua, e aha tā ʻoe manaʻo e hōroʻa mai, tātararaʻa i te uiraʻa i hōroʻahia mai te haʻapiʻiraʻa Tāpati? E te mau parau faʻaauraʻa, te mau hōhoʻa o tei hōroʻahia mai, parau hoʻi nō teie nei mau patu, o tei patuhia mai rotopū i te mau ʻĀti Iuta e tae noa te mau taʻata e ʻere rātou i te ʻĀti Iuta, ʻaita i pīhaʻi-atoʻa-mai-hia. Roto i teie nei manaʻo, ʻia nehenehe hoʻi ia tātou ʻia pārahi noa roto i te manaʻo hōʻē, hōʻē i roto i te aha, hōʻē hoʻi i roto i te Mesia, ʻoia hoʻi hōʻē ā manaʻo, hōʻē ā faʻanahoraʻa, haere pauroa tātou i te Atua, haere pauroa tātou ia Ietu ra, e nāna e tāmā, nāna e hōroʻa mai te hau, nāna e hōroʻa mai te marū, nāna e hōroʻa mai te mea maitaʻi ai tātou, ʻeiaha tātou anaʻe e tō tātou Atua, ʻia maitaʻi atoʻa rā tātou e tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei i roto i te haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi, tē faʻahiti ra te parau nō teie nei ʻĒtārētia. E aha te auraʻa te parau nō te ʻĒtārētia? E fea rahiraʻa ʻĒtārētia e vai nei i te fenua nei i roto i teie nei ao, e rave rahi mau ʻĒtārētia. Teie nei, te uiraʻa o tāʻu hinaʻaro ʻia ui tātou pāʻatoʻa, e au tātou e pāhono atoʻa i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare. E aha te ʻĒtārētia, nāhea ia tātou e ʻite ē, terā te ʻĒtārētia a te Atua, e nehenehe ānei tātou e parau ē te mau ʻĒtārētia atoʻa o tei faʻahiti ra te iʻoa o Iehova, ʻĒtārētia atoʻa e te reira nōna? E aha tō tātou manaʻo? ʻO te mea o tāʻu manaʻo, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia terā parau ʻĒtārētia nā roto i te reo Hereni, ʻēkālesia, hōʻē ia pupu taʻata o tei ruru ra i te vāhi hōʻē. E aha te ʻohipa o tā rātou e rave nei? E rave hoʻi i te ʻohipa maitaʻi, ʻohipa maitaʻi te aha ra ai? I te taiʻoraʻa, i te heheuraʻa i tāna parau, i te pureraʻa, i te haʻamoriraʻa i te Atua, terā te parau nō te ʻĒtārētia a te Atua, ʻoia hoʻi, hōʻē ia pupu taʻata o tei faʻatupu ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha noa i roto i teie nei mau vāhi pureraʻa, vāhi haʻamoriraʻa, mai te mau vāhi atoʻa ra, te vāhi tē noho ra tātou, te vāhi tē rave ra tātou i te ʻohipa, terā te hōʻē ʻĒtārētia a te Atua, o tei ora ra i roto i te parau nā te Atua, o tei faʻahiti ra i te parau mau nā te Atua, o tei ora ra i niʻa i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻaau ra ia tōna pupu taʻata ʻia ora. Terā te uiraʻa, tei hea roa teie nei ʻĒtārētia? E ʻitehia te hōʻē mata, tē nā ʻō ra te tahi mau taʻata ʻaita, ʻĒtārētia a te Atua, e ʻite tātou e ʻite, nō te mea e hōʻē ʻĒtārētia, ʻaita te mata e nehenehe e ʻite. Teie nei, e au atoʻa ra tātou ʻia māramarama, ʻua ʻite ānei tātou ia Ietu? E, nā roto i tāna ra parau. E ʻite ra ānei tātou i te Atua i hoʻi mai? ʻOia, tē nā ʻō ra te mau mata atoʻa, tō te puta ʻApotarupo, e ʻite iāna. Terā ia tōna auraʻa, tē tiʻaturi nei au ē, mai te peu e hinaʻaro te taʻata ʻia ʻite ʻo vai te ʻĒtārētia, e au ia te faʻanahoraʻa ʻia ʻitehia. E aha te faʻanahoraʻa? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa o tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻoraʻa ia Ietu. Terā ia tōna auraʻa, eʻita rātou e faʻaroʻo i te taʻata, e faʻaroʻo rā rātou ia Ietu, e faʻaroʻo rātou i te mau mea tā te Fatu i faʻaue mai ia rātou i te rave. Nā roto ʻo tei au mai iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu ra parau. ʻO vai te ʻĒtārētia o tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua? ʻAita e nehenehe e faʻahiti noa aʻe, terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, nā tātou pāʻatoʻa hoʻi e hiʻo mai. E aha te mau faʻanahoraʻa e haʻapiʻihia nei, e aha te mau ʻohipa o tē peʻehia nei te taʻata? Tē peʻe ra ānei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻaore rā tē peʻe ra tātou, e ʻāfa noa paʻi tātou. E peʻe tātou i te mea tē au ra tātou, e te mea ʻaita tātou e ʻāfa ra, e ʻite ia tātou e tāpeʻa mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e nā reira i te parau nā te Atua. Te parau nā te Atua, e rave pāʻatoʻa, e rave taʻatoʻa tātou i te parau nā te Atua. I te peu haʻapaʻo ʻāfa noa tātou, tē nā ʻō ra ʻo te haʻapaʻo ʻāfa. ʻAita hoʻi e haʻapaʻo i te reira. E au tātou haʻapaʻo pauroa te mau mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia haʻapaʻo, ʻĒtārētia a te Atua, hōʻē pupu taʻata ʻo tē ruru te vāhi hōʻē, ʻo tē ora ra te parau nā te Atua, ʻo tē haʻapiʻi ra te parau nā te Atua, e ʻo tē ʻeiaha. ʻO tē piʻi ra te mau taʻata ʻaita e ora ra i roto i te parau nā te Atua, ʻia haere mai, ʻia haere mai, ʻia haere mai, ʻia ora atoʻa, e ʻia ora i te parau nā te Atua. Terā te mea ʻo tāʻu e parau ra, ʻo tāʻu e manaʻo ra, terā te ʻĒtārētia a te Atua, e ui ia tātou, ʻo vai paʻi ia teie pupu taʻata ʻo tē faʻatupu ra i te hinaʻaro o te Atua, nā tātou pāʻatoʻa ia te reira e pāhono mai, ʻia au i teie nei mau faʻanahoraʻa ʻo tāʻu e parau atu ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Teie nei te parau nō teie nei tumu parau, ʻĒtārētia e hiero moʻa. Faʻanahoraʻa nō te hōʻē hiero, hōʻē ia vāhi, hōʻē ia patu ʻo i reira tātou e haʻamori i tō tātou Atua. Parau ānei tātou teie nei mau patu tīmā, ʻaore mau patu rāʻau, i reira te taʻata e pārahi ai, hīmene ai, e pure ai. Tē vai ra te reira faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra teie nei hiero tā Pauro e parau ra i roto i te hiero tō ʻoutou tino, nō te aha, nō vai, nō te Vārua Maitaʻi ia. Terā ia tōna auraʻa, e ui ia tātou, e aha te parau nō teie nei hiero, tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ra i te pārahi. ʻUa hinaʻaro ānei te Vārua Maitaʻi i pārahi mai roto i tō tātou nei mau tino, ʻaore mea, ʻaore rā ʻaita ʻōna hinaʻaro mai, ʻohipa viʻiviʻi anaʻe tō roto. E mea faufaʻa roa te reira nō tātou ʻia pāhono maitaʻi i teie nei poʻipoʻi, roto i te parau nō te ʻĒtārētia, nō teie nei hiero, teie nei tino, ʻo tā te Atua e parau ra, e ʻere faʻahou ā ʻoutou nō ʻoutou, tō ʻoutou tino e hiero, e vāhi te reira, i reira vau e noho ai, i reira vau e ora ai i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. E aha te parau nō teie nei hiero, nā tātou pāʻatoʻa i te reira e pāhono mai, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa hōroʻa mai, ʻa tāniuniu mai ia, ʻeiaha teie mahana, nō te mea, e ʻere teie faʻanahoraʻa mea faʻaharuharuhia, teie mahana nei ʻo tāniuniu mai, nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou manaʻo, roto i te parau nō te ʻĒtārētia, roto i te parau nō teie nei hiero, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai nei nā tātou. Terā paʻi, he mau manaʻo mātāmua. ʻIa, māuruuru ā, māuruuru te ʻorometua, ʻia hoʻi mai tātou i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e faʻahiʻo ra ia tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 2 i te ʻīrava 16. ʻEfetia pene 2 ʻīrava 16. E faʻaʻite ia rāua atoʻa i te ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua. E i te tātauro ra, ʻo te au ʻore i faʻaʻorehia i te reira. E mea ra te uira te haʻapiʻiraʻa Tāpati, mai te mea e faʻahoʻi mai Pauro te manaʻo i niʻa iho i te tātauro, ʻo tē faʻafaufaʻa ʻore paʻi terā patu, tē huri terā patu i raro. Teie nei, ʻo tē riro i faʻataʻa ʻē na i te parau te nūnaʻa ʻĀti Iuta, e te mau taʻata, nūnaʻa ʻē atu, e ʻere te ʻĀti Iuta. E mai te mea ra te tātauro ia teie paʻi faʻatiʻaraʻa, ʻia ʻāfaro paʻi, ʻia au tā ʻoe manaʻo e hōroʻa ra, terā paʻi manaʻo tiʻa, tātou nā mua ʻia ʻāfaro i te Atua Metua, te Atua i niʻa i te raʻi, e muri aʻe ia i niʻa i terā rāʻau tarava. Te tātauro paʻi ia te tahi tumu tā Pauro e hōroʻa mai nei e hiʻoraʻa nō tātou. Te reira ānei mau? E, ʻoia, ʻoia mau roto i teie nei faʻanahoraʻa, i te mea i faʻatātaurohia Ietu, ʻaita paʻi ia teie nei faʻanahoraʻa i vai noa nō te mau ʻĀti Iuta, i te ʻōmuaraʻa, e, ʻoia mau. ʻUa hōroʻa mai te Atua, nō te mea ʻua māʻiti mai te Atua i te pupu taʻata taʻa ʻē maitaʻi, e mea nāhea ʻōna i ʻitehia terā mau taʻata ʻo tē piri tōmaihia e tāpaʻo te reira, nō te faʻaauraʻa tā te Atua e faʻaau ra i te hōʻē pupu taʻata. Terā rā tau, tāna ʻĒtārētia, tāna pupu taʻata ʻo tē māʻiti te mau ʻĀti Iuta anaʻe. Muri mai rā, nō te mea ʻaita te mau ʻĀti Iuta i ʻite ra e, i fāriʻi ai ʻo Ietu tō rātou Faʻaora, matara atu ra teie nei faʻanahoraʻa, e ʻere te mau ʻĀti Iuta atoʻa, te mau taʻata atoʻa ra, te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro i te Fatu, ʻo tē hinaʻaro i te Atua, ʻo tē māʻiti ʻia ora tō rātou oraraʻa, ʻia au i te Atua, ʻua matara te reira te mea i pātitihia ʻo Ietu i te tātauro, ʻoia hoʻi, nā te tātauro i faʻatiʻa mai, i ʻiriti i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻere noa te mau ʻĀti Iuta, te mau feiā ʻo tē piri tōmai anaʻe, te mau taʻata atoʻa ra, ʻo tē aha, ʻo tē tiʻaturi i te Atua, terā tōna auraʻa, e mau taʻata ʻāpī anaʻe ia te reira. ʻO vai te reira mau taʻata ʻāpī? ʻAita e faʻataʻa ra ʻĀti Iuta, ʻĒtene, Hereni, aha atu ā te mau pupu taʻata, faʻanahoraʻa, e mau tamariʻi anaʻe tātou nō te Atua. E aha ia tōna auraʻa? Mea mātāmua, e au ia tātou ʻia fāriʻi, ʻia piʻihia tātou ē, e mau tamariʻi nā te Atua. ʻIa parau na tātou e tamariʻi tātou nō te Atua, terā ia tōna auraʻa, e rave ia tātou i te mau peu a te hōʻē tamariʻi nā te Atua. ʻIte ia tātou e ora noa i tō tātou nei oraraʻa, mā te ʻore e auraro i te mau taʻahiraʻa, mau faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai ra nō tāna ra mau tamariʻi. Tae roa mai i teie mahana, ʻo vai tāna ra mau tamariʻi, ʻo vai te mau taʻata, parau tātou mau Teretitiano parau mau. te mau Teretitiano hoʻi ʻo tei haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻo tei faʻatupu ra i te mea maitaʻi, ʻo tei faʻatupu ra i te mea ʻo tā te Atua i haʻapiʻi mai ra ia rātou, ia rātou ē, ʻa rave i te reira, ʻa faʻatupu i te reira, nō te mea, te reira te huru o te Atua, te hōʻē taʻata, hōʻē tamariʻi nō te Atua, hōʻē taʻata ʻo tei rave i te hinaʻaro, ʻo tei faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, roto i tōna oraraʻa. Te mau mea atoʻa i orahia mai e Ietu, te ʻohipa atoʻa ʻo tāna e rave i teie taime, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē, terā te ʻohipa tā te hōʻē tamariʻi nā te Atua ʻia rave, ʻĒtārētia a te Atua, te hōʻē ia pupu taʻata, hōʻē ia taʻata ʻo tei rave, ʻo tei faʻatupu i te hinaʻaro o tōna Atua i roto i tōna oraraʻa, terā rā atu ai. E ʻite ʻōna e uiui ē, terā hoʻi tōna haereraʻa, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, mai terā ʻoe, haere tātou, e faʻaroʻo te reira, e peʻe tātou, nō te mea, te reira te ʻohipa a te hōʻē tamariʻi a te Atua, e faʻaroʻo na te parau a tōna Metua i te ao ra. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, māuruuru. ʻOia, ʻoia, māuruuru te ʻorometua, e hoʻi atoʻa paʻi terā mea, ʻia au tō manaʻo e faʻahiti atoʻa ra, ʻua riro paʻi te ʻĒtārētia. Te parau paʻi nō te ʻĒtārētia, e parau nō te hiero, ʻia hiʻo anaʻe vau i te manaʻo Pauro, ʻaita paʻi faʻaea noa i te tino fare i patuhia. Mea faʻahōhoʻahia rā te mau mero atoʻa e ō mai, ʻo te reira te mau ʻōfaʻi i roto i te faʻahōhoʻaraʻa paʻi, te mau tino atoʻa e ō mai i roto i teie hiero ra, ʻoia i te patu te hiero mau ia tā te Atua hinaʻaro ra. Nō reira, nā hea rā terā uiraʻa, te reira atoʻa paʻi tā Ietu ʻohipa i patu ā, faʻatiʻahia mai te tātauro e hiʻoraʻa nō tātou, mea teie rā te taʻata atoʻa, te Teretitiano atoʻa, e tāʻatihia mai i roto i te tino o Ietu Metia, ʻo rātou teie tino fare, teie hiero, tā Pauro e hinaʻaro nei te faʻafaufaʻa, e hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana. Roto i teie hiero tā Ietu faʻanahoraʻa, tā Pauro e faʻahiti ra, ʻaita atu ra e ʻĀti Iuta faʻahou, ʻaita e nūnaʻa ʻē faʻahou, e nehenehe atoʻa atu ia tātou paʻi i teie anotau nei. Parau mau, tē vai ra te ʻĀti Iuta, tē ora noa nei te ʻĀti Iuta teie mahana, ʻo tātou rā te nūnaʻa taʻata Tahiti, nūnaʻa māʻohi, ʻua ō atoʻa tātou, ʻia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, tei pohe nei i te tātauro i teie mahana. ʻO tātou atoʻa ia te tahi mau tino atoʻa paʻi e fānaʻo nei i terā parau fafau tā Pauro e hōroʻa ra, tā Ietu rā i haʻamau mai. Tē vai ra nei te tahi manaʻo atoʻa e te ʻorometua, nō te faʻaʻano atu ā. E, ʻoia mau, ʻia faʻahiti ana tātou te parau nō te hōʻē tamariʻi ʻo tei fānauhia i roto i te hōʻē ʻutuāfare. ʻIa fānau-anaʻe-hia mai, tē vai ra te metua vahine, tē vai ra te metua tāne. I te taime ʻia fānau-anaʻe-hia mai, e topahia te iʻoa nō teie nei metua, te iʻoa, te paeraʻa nō teie nei metua, e topa i te tamariʻi, hōroʻahia i tōna iʻoa. Roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻIa faʻafānau-anaʻe-hia mai hōʻē tamariʻi i roto i te Atua, terā te auraʻa, ʻua pāpetitohia, te pāpetitoraʻa, fāriʻiraʻa ia tātou e faʻafānau faʻahou ia tātou, ʻia ora faʻahou mai tātou i terā oraraʻa ʻāpī, i roto i te Metia, terā tōna auraʻa, tō tātou Metua i te ao ra i teie taime, ʻo te Atua iho, ʻo Iehova. E auraro ia tātou iāna, mai tā tātou e auraro ra i tō tātou Metua i te fenua nei. Roto i te faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua fāriʻi tātou, e amo tātou i teie nei iʻoa, e aha te iʻoa, mau tamariʻi anaʻe ia tātou nō te Atua. E nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro Pauro i faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou. Roto i terā taime i maʻiti ia tātou ʻia fānau ʻāpī faʻahou ia tātou, mai tātou, mai tō te mau e faʻahiti ra nei, i roto i te pāpaʻiraʻa, roto i te ʻevaneria, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi. Te maʻitiraʻa tātou ʻia faʻafānau faʻahouhia tātou, ʻia fānau ʻāpī faʻahou ia tātou, nā tātou terā ʻōpuaraʻa, nā tātou terā maʻitiraʻa. ʻAita te Atua e onoono, e mārō ia tātou, nā tātou i maʻiti, nā tātou i feruri, nā tātou i māramarama, ʻoia mau, te ʻohipa hoʻi e au ʻia ravehia, ʻia fānau faʻahou, ʻāpī faʻahou ia tātou, e tiʻa ai nō te mea, ʻua riro atu ra ia tātou te reira taime, e mau tamariʻi nāna, e nō te mea hoʻi, ʻua ʻite tātou, ʻua hiroʻa tātou, e mau tamariʻi tātou nāna, e ora ia tātou i te oraraʻa, mā te faʻaʻite ʻoia mau, roto i te mau parau tāʻu parau, roto i te mau ʻohipa tāʻu e rave nei, ʻua hinaʻaro hoʻi vau ʻia ora mai te hōʻē tamariʻi nō te Atua, ʻaita e hōʻē ʻohipa, roto tātou ʻohipa e hape e nehenehe e faʻafifi ia tātou, nō te mea, tē ora nei tātou ʻia au te parau tā te Atua e vaiiho mai, e te mea atoʻa tātou hinaʻaro nei te rave i roto i tō tātou nei ora. Terā paʻi te mau manaʻo ā. ʻIa, māuruuru roa. Teie, mai te haere ra te haʻapiʻiraʻa, te parau ra, ʻua riro atu ra paʻi ia te ʻāmuiraʻa, e te hiero, te ʻĒtārētia nei, te tino fare nei, e te patuhia te mau taʻata ʻo te ʻati mai roto, e hiero moʻa paʻi nō te Fatu, ʻia au ia te mau ʻīrava e faʻahitihia ra i roto i te ʻEfetia i te pene 2, te ʻīrava 19. Nā reira, e teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia. Hōʻē atoʻa rā tō ʻoutou ʻoire, e te feiā moʻa, nō te fētiʻi o te Atua. Nō reira, nehenehe e parauhia ʻua tāhōʻēhia te mau nūnaʻa taʻata atoʻa, tei fāriʻi iā Ietu, tei fāriʻi i te pohe tātauro o Ietu, ʻua ʻāmuihia ia i roto i te tino hōʻē, i roto i te hiero hōʻē, ʻo Ietu rā te ʻōfaʻi tihi, te niu tumu nō teie tino fare ʻia patuhia. Tē vai ra te manaʻo, ʻorometua? E, māuruuru maitaʻi, e rave rahi mau hōhoʻa o tā Pauro e rave nei nō te faʻahōhoʻaraʻa te parau, nō te tiʻaraʻa o te upoʻo, ʻoia hoʻi ʻo Ietu te upoʻo nō teie nei tino. I roto i teie nei tino, e mauhia nei tātou, tē vai ra te upoʻo, tē vai ra te rima, tē vai ra te ʻāvae, tē vai ra te ʻōpū, pauroa te reira mau mea, taʻata i tāna ʻohipa, taʻata i tāna tuhaʻa. E ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahaʻamanaʻo nā roto i tōna tāvini iā Pauro ē, te upoʻo ʻo Ietu iho. Terā tōna auraʻa, nā te upoʻo e arataʻi i te mau mea atoʻa. E au te rima ʻia tāʻatihia i roto i te feruriraʻa, i roto i te feruriraʻa, te ʻāvae, te mau pauroa, te mau ʻohipa, ʻua tūʻati ʻōna i niʻa i te upoʻo. Terā tōna auraʻa, te mea ʻo tāna hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, nō te tupu maitaʻiraʻa i roto i te oraraʻa o te hōʻē oraraʻa pae tino, ʻia faʻaʻonaʻehia te oraraʻa tā te Atua hinaʻaro ʻia ora tātou. ʻOia hoʻi, e au ia tātou ʻia ʻati atu i te upoʻo, i reira te upoʻo ē, e arataʻi ia i te mau ʻohipa atoʻa, e parau mai te upoʻo i te rima ē, ʻa tāpeʻa mai, ʻa faʻaruʻe atu, ʻa rave mai, ʻa faʻaruʻe atu. Teie nei, roto i teie nei faʻanahoraʻa, nā te upoʻo hoʻi tātou e arataʻi nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻAita anaʻe te upoʻo faʻahou i niʻa i te tino, e aha te parau nō teie nei tino? ʻUa pohe, ʻua oti. ʻAita e ʻohipa faʻahou e ora ra, ʻaita e rima nei haʻuti faʻahou. Pauroa te mau ʻohipa, ʻua pohe te reira mau hōʻē ā te faʻanahoraʻa e tō tātou Atua. Mai te peu, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻaita te upoʻo, ʻaita ʻo Ietu i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua faufaʻa ʻore, e mau feiā pohe anaʻe, e ora noa ai tātou. E au tātou ʻia māramarama maitaʻi te faʻaauraʻa, nehenehe maitaʻi tā Pauro e faʻahiti ra, te parau hoʻi nō te vaiihoraʻa ia tātou, nā te upoʻo hoʻi tātou e arataʻi. Nā te upoʻo hoʻi tātou e tauturu ʻia nehenehe tātou e rave i te mea maitaʻi, e te mau mea atoʻa ʻia nehenehe te manaʻo ʻia tūʻati, tūʻaʻati. ʻOia hoʻi te rima, e ʻite ʻōna i te rima ē, tā tāna ʻohipa, e te ʻāvae, ʻua ʻite hoʻi te ʻāvae i tāna ʻohipa, pauroa te tariʻa, te mata, te ihu, pauroa te reira mau mea, ʻua ʻite pāʻatoʻa rātou nō te mea, nā te upoʻo rātou e arataʻi, nā Ietu rātou e arataʻi nei, e te mea faufaʻa atoʻa ïa nō tātou i te māramaramaraʻa i tō tātou nei oraraʻa, vaiiho hoʻi tātou nā te upoʻo, vaiiho hoʻi tātou nā Ietu Metia e arataʻi i tō tātou nei oraraʻa, e maitaʻi ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo nō niʻa hoʻi i teie nei hōhoʻa, te parau nō te tino, te parau nō te upoʻo, e te parau nō te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e nehenehe ʻia tupu maitaʻi, e au hoʻi tātou ʻia vaiiho ia Ietu ʻia faʻatere i tō tātou nei mau oraraʻa. ʻOia, māuruuru, te au ia tātou te haʻapaʻo maitaʻi ia, te auraroraʻa i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua. E, tē hōroʻahia mai ra te tahi ʻīrava nā tātou, terā ia roto i te Torinetia 1, te pene 3. E taiʻo mai ra vau te ʻīrava 16 e te 17. E te tahi atoʻa manaʻo teie tā Pauro roto i tāna ʻepitetore i tō Torinetia, ʻīrava Torinetia 1, pene 3, mai te ʻīrava 16 e te 17. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na. E ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ïa. I roto i te manaʻo paʻi tā Pauro, parau mau i te Torinetia, mai te mea ra faʻataehia ra te manaʻo, i niʻa i te taʻata tātaʻitahi. E ʻere atu ra paʻi i roto terā hiʻoraʻa rahi, nō te hōʻē nūnaʻa rahi, ʻaore rā nō hōʻē pupu rahi. E manaʻo ra e faʻataehia ra i niʻa i te taʻata tātaʻitahi, tei fāriʻi ia Ietu. Tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua, i niʻa iho i te parau tā Pauro. E, ʻoia mau, tātaʻitahi, i roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro ʻia ora tātou, mai tāʻu faʻahiti i te ʻōmuaraʻa ra, te parau nō te ʻĒtārētia, hōʻē ïa pupu taʻata, te auraʻa e ʻere hōʻē noa taʻata, e rave rahi mau taʻata, e nō te mea tē vai ra terā manaʻo hōʻē, manaʻo tāhōʻēraʻa, tāhōʻēraʻa i niʻa i te aha? Tāhōʻēraʻa i niʻa i te parau nā te Atua, e niuhia tōna mau manaʻo, niuhia tāna mau faʻaotiraʻa, i roto i te parau nā te Atua. I roto i teie nei ʻīrava o tāʻu e hōroʻa mai, i roto i Torinetia 1 i te pene 3, ʻīrava 16, 17, tē faʻafaufaʻa atoʻa mai ra ʻo Pauro te parau nō te faufaʻaraʻa nō teie nei tino, teie nei tino, teie nei tino e mauhia nei tātou, e ʻere te reira nō tātou iho. Tē nā ʻō ra ʻōna, ʻaita ʻoutou i ʻite, mai te peu ē, e haʻamata teie nei ʻīrava nā roto i terā ʻaita ʻoutou i ʻite. Tē vai ra paha te mau taʻata, ʻaita hoʻi rātou i ʻite, ʻaore rā, ʻaita rātou hinaʻaro ʻia ʻite. Tē nā ʻō ra, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na. ʻIa haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ïa. Teie nei, ʻua fāriʻi ānei tātou i te parau ē, teie nei hiero ʻo tō tātou Atua? Pinepine tātou i te parau ē, ʻaita, teie nei tino nōʻu iho ā. E inu au, e ʻamu au i te mea ʻo tāʻu e hinaʻaro, nō te mea, nōʻu te tino. Nōʻu te tino, nō te mea, ʻaita tātou e fāriʻi i te Mesia, nāna i arataʻi i tō tātou nei ra. ʻIa fāriʻi rā tātou i tō tātou oraraʻa, e ʻere tātou nā tātou iho. Nā te Atua rā tātou e hāmani, e tiʻaturi ia tātou e parau tāna e parau mai, ʻo tē parau mai ra, tō tino, e hiero ïa nō te Vārua Maitaʻi. Terā ïa tōna auraʻa, hiero nō te Vārua Maitaʻi, e au ia te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i roto. Teie nei, ʻia pārahi nei mai te Vārua Maitaʻi. E aha te mea ʻo tāna hinaʻaro ʻia ʻite? ʻOhipa maitaʻi anaʻe ïa tō roto. Mai te peu ʻohipa ē, nō te faʻataʻeroraʻa, ʻohipa nō te faʻaʻinoraʻa i te reira tino. E ʻite ïa te Vārua Maitaʻi e nehenehe e noho mai. Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi e nehenehe e noho mai. ʻO vai ïa te Vārua? E piti anaʻe Vārua, e ʻere e toru, e ʻere e 40, e piti anaʻe. Vārua Maitaʻi, ʻaore rā Vārua ʻino. Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi e ʻite ra i tōna pārahiraʻa, nā te Vārua ʻino hoʻi e tomo mai i roto i teie nei hiero, te tino tō tātou, ʻeiaha ia tātou ʻia vaiiho te ʻohipa ʻia tupu, nō te mea, e haʻamanaʻo ra tātou e mau tamariʻi anaʻe tātou nō tō tātou Atua. Terā ïa tōna auraʻa, faʻaineine ia tātou i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia pārahi mai. E aha te faufaʻa? Pārahi nei te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi, nāna e tauturu, ʻia nehenehe te mau ʻohipa atoʻa, ʻia rave anaʻe tātou, ʻia faʻaʻohipa anaʻe tātou i tō tātou nei mau rima, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi nei tātou, ʻaita e ʻohipa hape, ʻaita e ʻohipa ʻino, mau ʻohipa maitaʻi anaʻe ïa ʻo tē ravehia tō tātou nei mau rima, vāhi maitaʻi anaʻe, vāhi haerehia tātou, nō te mea tō tātou mau ʻāvae nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te uiraʻa rā, e au ʻia ui, fāriʻi ānei tātou ē, e hiero mau ā tātou, tō tātou mau tino, nō te Vārua Maitaʻi? Mai te peu ʻua fāriʻi tātou, e ʻimi ïa tātou i te mau rāveʻa, e au tātou ʻia aupuru, ʻia haʻapaʻo maitaʻi teie nei tino, ʻeiaha e tuʻu haʻamau mau huru peu atoʻa i roto i teie nei tino, nō te mea, vāhi te reira, i reira te Vārua Maitaʻi e noho ai. E uiraʻa faufaʻa roa teie e au tātou ʻia ui i teie nei mahana. Nō te mea, ʻaita tātou e faʻafaufaʻa ra te parau nō teie nei tino. Te haʻamāuiui noa, te haʻateimaha noa, tē tuʻu ra tātou i te mau mea atoʻa o tō tātou mau vaha e au nei. Mā te ʻore tātou e ʻite, e ʻere paha te reira te mea maitaʻi nō tō tātou mau tino, haʻapaʻo noa tātou i te parau nō te auraʻa o te vaha, ʻāreʻa rā ʻia topa mai roto i tō tātou mau tino, nehenehe te reira mau māʻa, nehenehe faʻaʻino roa i tō tātou nei mau tino, e topa tātou i roto i te maʻi, e muri mai topa i roto i te pohe, nō te mea ʻaita tātou tauturu ra, ʻaita tātou e haʻapaʻo ra teie nei hiero tō te Atua i roto i tō tātou nei mau tino. Terā paʻi te mau manaʻo nō niʻa i teie nei ʻīrava roto i Korinetia 1, i te pene 3, māuruuru maitaʻi. ʻIa, māuruuru. Tē hōroʻa atoʻa mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati te tahi manaʻo nō te ʻāpōsetolo ïa ʻo Petero. I roto i te Petero 1, i te pene 2, i te ʻīrava, e taiʻo mai vau, te ʻīrava 4, e tae mai i te ʻīrava 6. Te tahi atoʻa paʻi ïa manaʻo tā Petero, tei tāpeʻahia mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati, niʻa paʻi i te hiʻoraʻa nō te hiero nei. I roto i Petero 1, pene 2, mai te ʻīrava 4, e tae mai i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo ʻoutou hoʻi i te haereʻa mai iāna i te ʻōfaʻi ora ra, i haʻapaʻo-mau-hia hoʻi e te taʻata, i haʻapaʻohia rā e te Atua, e te maitaʻi rahi. ʻĪrava 5, ʻua patu-atoʻa-hia ʻoutou te ʻōfaʻi ora ra, ei fare vārua, ei ʻautahuʻa moʻa, ei hōpoi i te tūtia vārua, e au i te Atua iā Ietu Metia ra. Tei roto hoʻi i te parau i pāpaʻihia ra ē, inaha, e haʻamau vau i te ʻōfaʻi tihi i Tiona, e ʻōfaʻi haʻapaʻohia e te maitaʻi rahi, e ʻo te tiʻaturi te reira e ʻore roa ia e māheahea. Mea ra te tahi atoʻa ïa parau faʻaitoitoraʻa, e hiʻoraʻa paʻi nā tātou i teie mahana nei, te parau nō teie ʻōpuaraʻa tā Ietu ʻia tāhōʻēhia te mau nūnaʻa atoʻa, teie atoʻa ïa te tahi hiʻoraʻa tā Petero e hōroʻa mai ra. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻano mai ai te manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava tā Petero nei? E, ʻoia mau, teie nei ʻīrava tā Petero, e ʻīrava faʻahaʻamanaʻoraʻa, e faʻafaufaʻaraʻa hau te parau hoʻi nō teie nei tino, teie nei hiero, ʻoia hoʻi e au ia tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa, mā te ʻimiraʻa ia tātou i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi i te mau mea atoʻa e tuʻuhia i roto i teie nei hiero, i roto i teie nei tino, nō te mea e maitaʻi rahi tō reira, mai te peu e tē haʻapaʻo nei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia patu tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi roa. Teie nei ʻōfaʻi, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, mea faufaʻa roa te reira nō te arataʻiraʻa. roto i te mau faʻaʻiteraʻa, roto i te mau māʻitiraʻa, roto i te mau ʻōpuaraʻa tā tātou e rave nei, nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi hoʻi e arataʻi, e tiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻAita anaʻe te Vārua Maitaʻi, e te tahi vārua tē arataʻi ia tātou i roto i te mau ʻohipa e ʻōpuahia nei tātou. Mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama maitaʻi, tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi i roto i te parau nō te vaiihoraʻa ʻia arataʻihia tātou nā te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha rā nā te vārua temoni. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru ā. Nō reira, roto i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati nei, mai te mea rā, tē ʻite ra tātou e rave rahi mau hiʻoraʻa, e rave rahi mau faʻaauraʻa tā Pauro i hōroʻa mai, nō te parau te ʻāmuiraʻa o te nūnaʻa taʻata o te Atua, te mau pupu taʻata o te Atua, e te parau nō te hiero, parau nō te ʻĒtārētia, e nō te parau nō teie patu nei, e roto rā i te ʻīrava, te ʻEfetia pene 2. ʻEfetia pene 2, e te ʻīrava 18. ʻEfetia pene 2, te ʻīrava 18, tē hōroʻa atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati te ʻīrava. Nōna hoʻi tātou atoʻa nei, e ō atu ai i te vārua hōʻē i te Metua ra. Nō reira, terā hōʻēraʻa paʻi tā te Atua e hinaʻaro, nōna paʻi terā hinaʻaro, ʻia nehenehe te nūnaʻa taʻata o te Atua, te taʻata atoʻa e fāriʻi i te Atua, ʻia tāhōʻēhia i roto i te vārua hōʻē. Te Vārua Maitaʻi. Te reira hoʻi te ʻōpuaraʻa rahi a te Atua. ʻIa nehenehe paʻi nō te mea ʻua māramarama te Atua, ʻua faʻataʻa ʻē roa te hara ia tātou. ʻEiaha noa tātou i tō tātou Atua, ʻua tupu, faʻatupu atoʻa ra te hara, te faʻataʻa ʻē, te au ʻore ra i rotopū i te tahi i te tahi. Te mau mero iho nō te hōʻē ʻutuāfare, e tupu te au ʻore ra, nō te aha? Nō te mea ʻua vaiiho tātou te vārua mai, te vārua ʻino ʻia vāvāhi i teie nei faʻanahoraʻa. E te ʻōpuaraʻa tā te Atua, ʻia nehenehe te parau nō te hōʻē ʻia hoʻi faʻahouhia mai. I rotopū ia tātou nā mua roa i tō tātou Atua, e tātou atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Nō reira, te reira faʻanahoraʻa, e ʻere te tahi ʻohipa ʻōhie nā te Atua nō te mea, mea fifi roa nō te taʻata, nō te mea ʻua mātau roa ʻōna i te oraraʻa, i terā oraraʻa ē, nā te vārua temoni ʻōna e arataʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e tē arataʻi roa ʻōna ia tātou, ʻia rave noa tātou i te mea ʻino, te mea hape, e ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro, ʻia nehenehe hoʻi te parau nō te hōʻēraʻa ʻia ʻite faʻahouhia, mai te mātāmua ra, mai te mūtaʻa iho, ʻaita te hara i ō atu ra mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua ʻōpua anaana, e tē tāpae ra tātou i te taime e tupu iho ā mai tā te Atua i faʻatupu. Te uiraʻa rā nō tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro ānei tātou i te Atua i te faʻaʻōhieraʻa i teie nei ʻohipa, ʻaore rā tē tāmau noa nei ā tātou i te ʻaro i te Atua ʻeiaha ʻōna e faʻatupu i te reira hōʻēraʻa i roto ia tātou. Tē vai ra paha te manaʻo hinaʻaro e faʻatupu, ʻāreʻa rā te ʻohipa ʻo tē ravehia nei tātou, ʻaita ia tātou i ʻimi ra i te mau rāveʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te reira ʻohipa, e tē faʻafifi noa atu ra, e fifi ā tātou i te mau taime i muri mai, nō te mea, ʻaita tātou i hinaʻaro, e au atoʻa tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻaita te Atua e onoono, ʻaita te Atua e mārō ia tātou. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia mau noa te reira, tē nā ʻō ra paʻi ʻāpōsetolo Pauro i roto i te mau pene hopeʻa o te Pīpīria, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē rave ra i te parau ʻino, ʻa tāmau ā i te rave i te parau ʻino. E te mau feiā rave ra i te parau maitaʻi, ʻia vai noa ʻia haʻapaʻo ia i te parau maitaʻi. Te taime, tē hōroʻa mai nei te Atua i te māʻitiraʻa nā tātou i te raveraʻa. Rave tātou i te mea maitaʻi, fāriʻi tātou i te Mesia, e ora tātou mai te mau tamariʻi ra nā te Atua, e ora tātou, e parau tātou i teie nei parau nō te mea, ʻia rave tātou i teie nei ʻohipa, ʻia ora tātou i roto i te parau nā te Atua, ʻia haʻapiʻi tātou i te parau o tā te Atua i vaiiho mai i roto i tōna pāpaʻiraʻa, mai tei pāpaʻihia, te parau ia tātou, e mau pupu taʻata nō, e mau tamariʻi ia tātou nō te Atua, terā e tōna auraʻa, tē haʻapiʻi atoʻa ra tātou, tē faʻaara atoʻa ra tātou i te mau taʻata atoʻa, e rātou ʻia māramarama nō te aha. E faʻaue ra te reira tā te Atua e parau mai, haere tātou, e aʻo tātou, e poro haere tātou i teie nei ʻevaneria, e aha te parau nō te ʻevaneria? Te ʻohipa ʻo tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro. Terā te ʻohipa ʻo tātou e rave nei. ʻEiaha tātou e māhiahia i roto i tō tātou nei feruriraʻa. Te mea faufaʻa roa e au tātou ʻia rave, te mea ʻo tā te Atua e faʻaue mai ia tātou. ʻA ora i roto i terā parau mau, ʻa haʻapaʻo i te mea maitaʻi, ʻa haʻapaʻo i tāna ture, ʻa haʻapaʻo i tāna tāpati, ʻa faʻaara atu i te mau taʻata e tē hoʻi mai nei i tō tātou Faʻaora Ietu Mesia. E feiā taʻata ʻo tē faʻaara, haere nei faʻaara i teie nei faʻanahoraʻa, tē faʻaara ānei tātou, tē paraparau ānei tātou i tō tātou mau taʻata tupu, te mau taʻata e pārahi mai nei, e piʻi mai ia tātou ē, tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora Ietu Mesia, e au tātou ʻia faʻaʻite, e au tātou ʻia faʻaara, e au te taʻata ʻia ʻite. Te parau nō te haʻapaʻoraʻa, ʻaita ia tā tātou i reira. Tā tātou rā, tō tātou rā tiʻaraʻa, e au tātou ʻia faʻaʻite, tē nā ʻō mai ra te Atua ē, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, nā te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e au tātou ʻia haʻapiʻi, ʻia faʻaara, ʻia parau, ʻia aʻo, ʻia faʻaʻite te parau nō te tātauro, te parau nō teie nei ʻevaneria, teie nei parau ʻāpī, ʻua pohe Ietu nō tō tātou nei mau hara, e ʻua ineine nō te hoʻo faʻahou mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi faʻahou roto i te hōʻēraʻa i roto iāna, i te hōʻēraʻa roto i te tahi, i te tahi. ʻUa ineine rānei tātou i te reira? Mai te peu ʻua ineine tātou, nehenehe tātou e parau ē, ʻua tāpae tātou i te mea maitaʻi, nō te mea e vaiiho tātou nā te Atua tātou e arataʻi, nāna e faʻanaho i tō tātou nei oraraʻa, tā tātou i te ʻōparaʻa ia tātou i roto iāna, i te faʻaearaʻa tō tātou roto iāna, e maitaʻi e tō tātou nei ora. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nō tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa, māuruuru, ʻorometua. Teie nei haere mai tātou i roto i terā ʻīrava 19 e te 20. ʻEfetia, pene 2, te ʻīrava 19 e te ʻīrava 20, e taiʻo atu te ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻīrava 19, e teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, i te pūtia, hōʻē atoʻa rā tō ʻoutou ʻoire e te feiā moʻa nō te fētiʻi o te Atua. ʻĪrava 20, tē nā ʻō ra, i patuhia i niʻa iho i te niu a te mau ʻāpōsetolo, e te mau perofeta ra, e ʻo Ietu Metia iho te tihi rahi. Teie nei te uiraʻa e te ʻorometua, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 20, i patuhia i niʻa iho i te niu a te mau ʻāpōsetolo, e te mau perofeta ra, e ʻo Ietu iho te tihi rahi. Teie mahana nō tātou ra. E au atoʻa ia, ʻia ʻitehia te mau ʻāpōsetolo, ʻia ʻite atoʻahia te mau perofeta, mai terā ra tau ia i tō Ietu, ʻaore rā i Faufaʻa Tahito, tē vai ra te mau perofeta, ʻaore rā haʻamoʻahia, tē vai ra ānei te tātararaʻa te ʻorometua, ʻaore rā e mau nō tātou, i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa, te pāpaʻiraʻa moʻa, teie mau perofeta o te Faufaʻa Tahito, e te ʻāpōsetolo. ʻIa, māuruuru maitaʻi, te mea roa tātou e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia haʻamoʻe i te reira. Roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua i ʻōpua nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, roto hoʻi i te parau nō te hara. Tē vai ra te mea o tāna e pāpaʻi, pāpaʻi ʻua faʻaurua mai ʻōna tōna ra mau tāvini, te mau perofeta ʻia pāpaʻi, ʻia faʻaʻite, ʻia faʻaara i te mau taʻata atoʻa. Tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa mai te mau taʻata faʻaara, te mau perofeta, perofeta, ʻoia hoʻi e hōroʻa mai ʻōna te tahi mau parau, mau parau hou, hou te mau ʻohipa e tupu nei, e mau parau tohu teie e faʻaʻite ātea rātou, nō te mea, tā te Atua ʻōpuaraʻa i tōna hinaʻaro e patahuna noa i te faʻanahoraʻa, e faʻaara ātea ʻōna, tē haʻamanaʻo ra tātou ia Noa, nā ʻō ra, tē nā ʻō Noa ia, nā ʻō te Atua ia Noa e haere e faʻaara. ʻEita te Atua e faʻanaho noa i te faʻanahoraʻa mā te ʻore e faʻaara. E nō te faʻaararaʻa, parau mau mai tā ʻoe e parau ra, tē vai ra te parau nā te Atua, tē vai ra te mau perofeta, tē vai ra te mau ʻāpōsetolo, mau ʻāpōsetolo, mau taʻata ʻāfaʻi teie te mau parau, te mau parau faʻaara. Teie nei, teie nei mahana, tē vai ra ānei, tē tiʻaturi nei au, tē vai ra te mau taʻata, ʻo tei māramarama i te parau nā te Atua, ʻo tei haere e poro, ʻo tei haere ra e parau, e faʻaara, mau taʻata atoʻa. E te parau faʻaararaʻa o tā te Atua e faʻaara i tō teie nei ao, e haere ʻoutou e faʻaineine ʻoutou, nō te mea e hoʻi faʻahou mai ā vau, e tiʻi ia ʻoutou. Teie nei, e hoʻi na mai te Fatu, mai te peu ʻaita tātou i faʻaineine ia tātou. ʻIte ia te Atua e haere mai e tiʻi ia tātou, nō te mea ʻaita tātou e faʻaineine ia tātou. E au ia te tahi mau taʻata, ʻia haere e faʻaara. Te tahi mau taʻata, ʻaita i faʻaarahia, ʻua tae noa rātou, i reira rātou ʻiteraʻa, i reira rātou tiararaʻa. ʻAmene, i haʻamaitaʻihia te Atua, nō te mea, nā roto noa rātou i te taiʻoraʻa, i reira rātou tiararaʻa. Tē vai ra te mau taʻata, ʻaita paʻi hinaʻaro i te taiʻo, nā te taʻata e haere roa atu, e paraparau roa atu ia rātou, terā te mau ʻohipa e tupu i muri mai. Faʻaʻohipa te Atua i te mau taʻata atoʻa nō te faʻaararaʻa. ʻAita te Atua hinaʻaro ʻia pohe noa aʻe te hōʻē, ʻia ora pāʻatoʻa ra. Te reira te hinaʻaro o tō tātou Atua. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, tē nā ʻō ra paʻi roto i te Mataio e 24, ʻīrava 14, e poro haerehia teie nei ʻevaneria nā te ao tāʻatoʻa, e parau faʻaʻiteraʻa i tō te ao tāʻatoʻa, i te mau ʻōpua atoʻa, te mau reo atoʻa. I muri mai te reira, tē nā ʻō ra, ʻo te hopeʻaraʻa ia te reira. Terā e tōna auraʻa, teie nei parau mea pāpū maitaʻi, e faʻaarahia ʻōna nā te mau vāhi atoʻa, nā te mau ao atoʻa. ʻIa oti te mau taʻata i te faʻaarahia, ʻaita i faʻaʻitehia, ʻia oti pauroa te taʻata i te pāhonoraʻa ē, e ʻua hinaʻaro te peʻe atoʻa te Atua, i reira ʻōna hoʻi mai, ʻaita. E faʻaarahia tō teie nei ao, teie nei parau, e haere ʻōna, e ʻatuʻatu ʻōna i teie nei parau nā roto i teie nei ao tāʻatoʻa, tē nā ʻō ra te Mataio te 24, ʻīrava 14. ʻIa oti te faʻaarahia, i reira te hopeʻaraʻa hoʻi te reira. Nō reira, tē tīaʻi ra tātou i teie nei hopeʻaraʻa, nō te mea e au teie nei parau ʻia faʻaʻitehia, ʻia faʻaarahia, ʻia poro haerehia, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpua atoʻa, nō te mea parau faufaʻa roa teie faʻaara atu. Terā te mau ʻohipa e tupu, faʻaineine ia tātou nō te mea e hoʻi faʻahou mai ā vau. Ineine ana tātou i te tau, te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa tohuhia, e tae mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Te taeraʻa mai, hāmani atu rātou i tō rātou nei mau manaʻo ē, ʻaita, e ʻere ʻōna te Metia, e ʻere, e taʻata haʻavare teie, e perofeta haʻavare teie, tē taʻa ra ia tātou, e te tau ʻua taui, ʻaita i taui, hōʻē ā faʻanahoraʻa, Tē parau mai ra te Atua e Mitra, Mitra na, tē nā ʻō ra te taʻata, ʻaita e mau parau haʻavare ana te reira. Te ʻohipa o tei tupu i te tau o Noa, te ʻohipa o tei tupu i te tau o Ietu, te ʻohipa e tupu faʻahou ra i te anotau hopeʻa, ʻaita roa e taui noa. Te tau o Noa ʻua tīruihia te fenua. Te mea ʻo Ietu, ʻua hāmani noa hia te mau feiā, ʻo tei parau ra teie nei mau parau maitaʻi, te anotau hopeʻa, e tīrui faʻahou ia teie nei fenua nā roto i te tahi auahi rahi, e faʻaʻama, e tūtuʻi i teie nei ao taʻatoʻa. Nō te aha? ʻAita te Atua e hinaʻaro tūtuʻi i te taʻata, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻamau i te ʻino. Te ʻino e tōna fatu ʻoia hoʻi ʻo Tātane iho. Teie nei te uiraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻua hiʻo tātou. Tē tāpeʻa ra tātou, tē tāpiʻi ra ānei tātou i te rima o tō tātou Atua, ʻaore tē tāpiʻi noa ra tātou i te ʻino. I te peu e tē tāpiʻi noa ra tātou i te ʻino, ʻeiaha ia tātou i terā mahana, i reira e uta, i reira e ue, nō te mea tē ura ra tātou i roto i teie nei auahi. ʻAita te Atua e hinaʻaro tūtuʻi noa i te hōʻē taʻata. Nō te mea rā, ʻua tāpiʻi tātou i niʻa i teie nei auahi, e ura hoʻi ia tātou. E aha ia te ʻohipa e au e rave, ʻia faʻatea roa mai ia tātou, māʻiti tātou i te Atua, haere tātou i te Mesia ra, haere tātou i teie nei rāmepa, teie nei mōrī, teie nei ora, e ʻa te parau mau e te ora, e ora ai tātou i teie nei poʻipoʻi, teie nei mahana, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, ʻia ora tātou i teie nei mahana, e aha te parau nō tātou, hinaʻaro ānei tātou, ʻia ora i teie nei mahana, mea māramarama mau i te parau nā te Atua, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, e heheu tāna parau, ʻua hinaʻaro tātou, nā te parau tātou, nā te parau a te Atua tātou e arataʻi. E tiʻamāraʻa tō tātou, e nehenehe tātou e tāpua te mata, tāpua te tariʻa, haere noa i roto i teie nei pō, i roto i teie nei ao. Mā te ʻore tāuʻa i te mau parau i tohuhia mai, e hoʻi faʻahou mai ā vau, ʻua ineine ānei tātou, ʻua hinaʻaro ānei tātou ʻia ineine, te reira pāhonoraʻa, ʻaita e tō roto mai ia tāua i te Anselme, tei roto ia tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi, te hinaʻaroraʻa ʻore, te ʻoreraʻa e hinaʻaro, i te pāhonoraʻa, i te maitaʻi o te Atua, nā roto hoʻi i te tātauro, te tātauro ʻo tei tāhōʻē nei ia tātou, teie nei tātauro ʻo tei vāvāhi i teie nei mau patu, teie nei tātauro ʻo tei faʻatupu i te mea maitaʻi, ʻia maitaʻi noa tātou. E aha tō tātou manaʻo i teie nei poʻipoʻi? Hinaʻaro ānei tātou e pāhono i te maitaʻi o te Atua? Hinaʻaro ānei tātou e faʻatupu i te mea maitaʻi? Ia tātou pāʻatoʻa te reira i te pāhonoraʻa. E tō tātou ora, tei roto hoʻi i tō tātou nei mau rima, tei roto i tā tātou mau māʻitiraʻa. Hinaʻaro ānei tātou, ʻaore rā, ʻaita tātou hinaʻaro, ʻaita e faʻanahoraʻa hau atu i te maitaʻi o tā te Atua i faʻatupu nō te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou mau faʻaotiraʻa. Mea ʻaita na tātou hinaʻaro i te māʻiti i te mea maitaʻi, ʻaita atoʻa hoʻi ia tā te Atua e rave, tā te Atua rā hinaʻaro ʻia faʻaara mai ia tātou, ʻaita roa atu ʻōna hinaʻaro ʻia pohe noa aʻe te tahi, ʻia ora pāʻatoʻa ra, ʻia fāriʻi rātou i te ora mure ʻore. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nei ʻo ʻoe i te mea. ʻIa, māuruuru te ʻorometua, e te ʻorometua, te uiraʻa tāʻu, e riro paʻi mea ra te uiraʻa tāʻu, mea e ui atu ra vau ia ʻoe, nō tātou i teie mahana nei. Teie nei, te parau ra ʻoe, te perofeta, e faʻahiti ʻōna te tahi parau tā te Atua i tohu mai nō te mau tau a muri atu, tau paʻi i mua nei. E roto i te mau ʻāpōsetolo, faʻahaʻamanaʻo mai, i hiʻo nei tātou te rahiraʻa mau pāpaʻiraʻa a Pauro, tē haʻafaufaʻa roa ia te parau nō te tātauro o Ietu. Teie nei, nō tātou paʻi i teie mahana, i teie mahana, 2023, tē vai ra ānei tā tātou parau tohu, ʻia faʻaarahia i tō teie nei ao, tē vai ra ānei te tahi parau taʻa ʻē atu tā tātou e au ʻia poro, mai tā te mau ʻāpōsetolo i faʻaʻite nei, i faʻateitei, i faʻahanahana, haʻapōpou te parau nō te tātauro o Ietu. Tē vai atoʻa ra tā tātou, vai noa atoʻa tātou i niʻa i te reira, e riro paʻi ʻoe te māere i te uiraʻa tāʻu, hinaʻaro ra ʻoe e tuʻu te manaʻo, e nehenehe paʻi ʻoe e tātara mai. Māuruuru, te parau nā tātou, ʻaita tātou e fatu i teie nei parau mau, ā. Tātou mau feiā tiʻaʻau noa, tātou mau feiā noa, ʻo tei taiʻo, ʻo tei māramarama i te parau nā te Atua, ʻo tei haere atu i faʻaara, tē nā ʻō ra Mātaio te pene 28, ʻīrava 18, haere tātou e poro haere teie nei ʻevaneria nā te ao atoʻa, nā te mau fenua atoʻa, haere haʻapiʻi te parau, haʻapiʻi te aha, haʻapiʻi i te mea i vaiihohia mai roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Teie nei te uiraʻa, e aha te mau mea e haʻapiʻi, e aha te parau tā tātou e haere haʻapiʻi. Te parau nō teie nei tātauro, te parau te ʻohipa o tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa o te mau taʻata atoʻa o tei tiʻaturi iāna. I te mea ʻeiaha e haʻamoʻehia, tō tātou oraraʻa i te fenua nei, mai te peu e ora noa tātou mai terā ʻaita te Atua, e pohe te tīaʻi mai ia tātou. Teie nei, nehenehe hoʻi tātou parau, ā, ʻua oti hoʻi, ʻua pohe hoʻi ia. Mai te peu rā ʻua hinaʻaro tātou i te ora, e parau ia tātou, e aha ia te ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave. Tē nā ʻō mai ra te Atua, haere faʻaʻite, faʻaʻite i te aha? Te parau nō teie nei ʻevaneria mure ʻore, teie nei ʻevaneria, parau nā hea terā parau ʻevaneria, e parau ʻāpī te reira, e aha te parau ʻāpī? Te parau ʻāpī, eʻita paʻi tātou e pohe noa mai te peu e huri tātou i te ʻapi, e huri tātou i te faʻanahoraʻa, haere tātou i te Atua, haere tātou ia Ietu, fāriʻi tātou ia Ietu, ʻōna tō tātou Faʻaora. Terā te parau ʻāpī, eʻita tātou e pohe, e ora rā. E teie nei parau ʻāpī, e mauhia mai tātou, haere tātou e faʻaʻite. Mai te peu, ʻaita tātou e fāriʻi i tō tātou Atua, e pohe tātou. Mai te peu rā, ʻua hinaʻaro tātou e fāriʻi i te Atua, nā roto i tāna Tamaiti Ietu Metia, e ora te tīaʻi mai ra tātou. Terā te parau ʻāpī, faʻahiahia roa nō tātou, te ora mure ʻore. E ʻere noa te tahi faʻanahoraʻa nō mua nei, te tahi atoʻa faʻanahoraʻa e nehenehe e fānaʻo ia tātou i teie nei mahana. Nō te mea, tei roto anaʻe te Metia ia tātou, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra Paulo ē, ʻua riro ia tātou e taʻata ʻāpī. Terā e tōna auraʻa i teie nei mahana, mai te peu teie nei mahana ʻua maʻiti tātou, te Atua tō tātou Faʻaora, Ietu tō tātou Faʻaora, e riro ia tātou e taʻata ʻāpī, terā tōna auraʻa, ʻua riro atu ia tātou e taʻata nō te raʻi. E ʻere tātou nō teie nei, nō te fenua, nō te paraneta, ʻua hāmani mai rā te Atua ia tātou nō te vāhi maitaʻi roa, ʻaita e hara, ʻaita e māuiui, ʻaita e pohe faʻahou, pauroa te reira mau mea, e ʻore te reira mau mea, nō te mea ʻohipa ʻāpī anaʻe tā te Atua, e raʻi ʻāpī, e fenua ʻāpī, te mau mea atoʻa e mea ʻāpī, nō te mea, te reira te faʻahinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeiaha tātou ʻia ora faʻahou i roto i te oraraʻa māuiui, oraraʻa fiu o tē fiuhia nei tātou i teie nei mahana, terā rā oraraʻa ʻāpī. E aha te parau, faʻaʻiteraʻa hoʻi ia tātou, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia, ʻĀmene. Ioane pene 14, tē nā hea ra, haere ʻoe e faʻaineine i te vāhi nō ʻoutou, ʻia au ineine, e reira vau e hoʻi mai. Terā te ʻohipa e au ʻia haere ʻia faʻaarahia, e au taʻata ʻia ʻite ē, tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora Ietu Metia, faʻaineine anaʻe ʻia hoʻi mai ʻoia, ʻua ineine tātou. Terā te mau ʻohipa e au tātou ʻia faʻaineine, e au tātou ʻia faʻaʻite, e au te mau taʻata atoʻa, te mau ʻōpua atoʻa ʻia māramarama. Hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia, e au tātou ʻia ineine nō te fāriʻi atu iāna, mai niʻa mai te moata o te raʻi. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, ʻaita e ʻite mai te peu pāhono ānei, i tā ʻoe e uiraʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua. ʻOia, mea rā, parau tohu paʻi, tē ʻite ra tātou i teie mahana nei, ʻua tupu te rahiraʻa o te mau parau tohu atoʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai. Mai roto ānei mau perofeta i tahito ra, mai iā Taniera, e tae roa mai i te puta ʻApotarupo, ʻua tohu mai te mau pāpaʻiraʻa, mau ʻohipa e tupu i te anotau hopeʻa. E teie mahana ʻia hiʻo anaʻe vau, mai te mea rā, ʻua tupu te rahiraʻa o te mau parau tohu atoʻa o te Pīpīria. ʻĀreʻa rā te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e parau tohu atoʻa te reira, tā te mau pāpaʻiraʻa moʻa i hōroʻa mai. E hoʻi mai Ietu, mea pāpū maitaʻi te reira. E te reira atoʻa paʻi ia tā tātou parau, e au ʻia faʻaitoito, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia hiroʻa, e hoʻi mai mau ā ʻo Ietu. E te parau faʻaitoitoraʻa, maori rā, i roto paʻi mau pāpaʻiraʻa a te ʻāpōsetolo, tāʻu e hiʻo ra i roto i te puta, mau pāpaʻiraʻa a Paulo, ʻaita atu parau tāna e faʻafaufaʻa rahi nei i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, maori rā nō Ietu i faʻatātaurohia. E tē tiʻa ia tātou ʻia haʻafaufaʻa ʻore te pohe Ietu i niʻa i te tātauro. Parau mau, ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua hunahia i roto i te menema, te mana ra o te Atua, ʻua ʻitehia ia i tōna tiʻafaʻahouraʻa mai i niʻa. E nō reira, te tahi manaʻo tāʻu i manaʻo mai, ʻīrava nō tātou i teie nei, terā ia i roto i te Ioane i te pene 16. Ioane pene 16, te ʻīrava 13 e te 14. Ioane pene 16, ʻīrava 13, e tae mai te ʻīrava 14. Nā ʻō ra, ʻia tae mai rā te Vārua parau mau ra, nāna ia e arataʻi ia ʻoutou i te mau parau mau atoʻa ra. E ʻore hoʻi tāna parau e riro nāna iho. ʻO tāna rā i faʻaroʻo ra, ʻo tāna ia e parau mai, e nāʻu hoʻi e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te mau mea e tupu a muri atu ra. E haʻamaitaʻi ʻoia iāʻu, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, e haʻamaitaʻi ʻoia iā Ietu, e rave hoʻi ʻoia i tāʻu ra, ʻa faʻaʻite atu ai ia ʻoutou. Nō reira, tē tiʻaturi nei au i roto i teie nei taiʻoraʻa, mai te mea rā, teie mahana e ʻohipa ia te Vārua Maitaʻi nō te faʻaʻiteraʻa i tōna mau tāvini, e aha rā te mau parau ʻia faʻaarahia nō te tau hopeʻa, tā tātou e rātere atu nei, e aha rā te vāhi faʻaitoito pūai aʻe nō tātou, mai tā Paulo mau pāpaʻiraʻa, maori rā te tātauro o Ietu, te au ʻia faʻafaufaʻahia i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru te ʻorometua, te tahi paha ʻīrava hopeʻa, manaʻo hopeʻa roa, i roto i te ʻEfetia paʻi te pene 2 hoʻi, i roto rā i te ʻīrava 21, 22, i roto paʻi ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻahia mai, ʻEfetia pene 2, ʻīrava 21, 22. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nōna te fare atoʻa i ʻati maitaʻiraʻa iāna ra. Nōna te fare atoʻa i te ʻati maitaʻiraʻa iāna ra, i riro ai ei hiero moʻa nō te Fatu ra. ʻĪrava 22, e ʻua patu-atoʻa-hia ʻoutou e ana ʻia riro ei parahiraʻa nō te Vārua, nō te Atua i te Vārua ra. Nō reira, te ʻīrava hopeʻa tē hōroʻahia mai nō tātou, te ʻorometua, e tē hopeʻa atoʻa nei tā tātou hora, e hōroʻa atu te manaʻo hopeʻa, ʻa tiʻa hou rā vau hōroʻa atu i te manaʻo hopeʻa iā ʻoe, e hinaʻaro atoʻa nei ʻoe e faʻatae i te tāpaʻo aroha i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai iā tātou, i roto i te hepetoma nei, inaha tē tae nei tātou i te Faraire, ʻia tāpeʻa i teie mahana, e ʻōmua atu ai te hōʻē tāpati ʻāpī, ʻia maitaʻi, e ʻia tauturu mai te Atua iā tātou, i roto i teie hopeʻa hepetoma, i roto i teie tāpati tā tātou e fātata i te tomo atu. Nō reira, e te ʻorometua, tei iā ʻoe ra te manaʻo hopeʻa, i niʻa i teie nau ʻīrava nei, e nā ʻoe atoʻa e faʻaoti mai i tō tātou pure hopeʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi, manaʻo hopeʻa roa nō te pūʻohuraʻa i teie haʻapiʻiraʻa o tā tātou i tuatāpapa ʻāmui mai i roto i tō ʻoutou hepetoma, te parau hoʻi nō te maitaʻiraʻa o tō tātou Atua. I roto i te faʻanahoraʻa o tāna i ʻōpua, mai te taime i hiʻa ai teie nei ao i roto i te hara, e ʻaita te Atua i faʻaea i te feruriraʻa nāhea ʻōna ʻia faʻaara, nāhea ʻōna ʻia paraparau i te nūnaʻa taʻata, ʻua faʻaurua ʻōna i tāna ra mau taʻata, te mau perofeta, nō te pāpaʻiraʻa i te mau parau atoʻa, nō tāna ʻōpuaraʻa maitaʻi ra, nō te ʻimiraʻa i te faʻaoraraʻa. ʻUa faʻaineine atoʻa i tōna mau perofeta, tōna ra mau tāvini, te mau ʻāpōsetolo, te mau pipi, e te mau ʻētāretia, te mau pupu taʻata ʻo tei māramarama i te parau nā te Atua, ʻo tei māramarama i teie nei tāpura ʻohipa nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, ʻeiaha teie nei ao ʻia topa roto i te pohe, ʻia ora rā, pauroa, pauroa te mau faʻanahoraʻa, e ʻua tono atoʻa mai te Atua i tāna, te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻua tono mai te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia paraparau ia tātou, ʻia faʻahiroʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama e aha mau ā te ʻohipa e tupu nei, e aha te ʻohipa o tā te ʻenemi e rave nei, e aha tāna e ʻōpua nei. I roto i pauroa terā mau mea, noa atu ā te rahiraʻa o te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻanaho nei nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te faʻaora, te vāhi peʻapeʻa e rave rahi atoʻa te mau taʻata ʻo tei ʻore ra e tāuʻa te reira mau parau faʻaararaʻa, mau parau faʻaʻiteraʻa. Nō reira, e au ia tātou paʻi ʻo tei faʻaroʻo mai i teie nei hepetoma, ʻo tei peʻe mai, ʻo tei tuatāpapa mai i teie nei parau, e au tātou ʻia māramarama mai tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe hoʻi ia te tāʻatoʻaraʻa ʻia ora, ʻeiaha ʻia fāriʻi i te utuʻa o te pohe, ʻoia hoʻi te hara, nā te hara faʻatupu e pohe. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia ora pāʻatoʻaraʻa, e ʻia fāriʻi i teie nei mau mea maitaʻi atoʻa o tāna i hōroʻa mai ra nō tātou tātaʻitahi. E aha te faʻanahoraʻa, e faʻaroʻo ānei tātou i te parau nā te Atua inanahi, ʻaita tātou i ʻite. Te mea faufaʻa roa teie nei hepetoma nā roto i teie nei mau pāpaʻiraʻa, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te Atua ia tātou, terā te ʻohipa maitaʻi roa e au ʻia rave, fāriʻi i te Mesia, fāriʻi i teie nei tātauro, fāriʻi i teie nei faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua nō te taʻata atoʻa ʻo tei tiʻaturi. ʻEiaha tātou e tuʻu mai i tō tātou mau manaʻo, ʻaita, mea ʻē, mea ʻē, mea ʻē, ʻaita. I mua i te tātauro, hōʻē ā tō tātou faito, mau feiā hara anaʻe tātou. ʻIa fāriʻi rā tātou i tā tātou mau hara, ʻua tiʻa roa te Atua i te aha? Faʻaʻoreraʻa mai, e faʻatiʻamāraʻa ia tātou mā te parau ē, tāʻu tamaiti, tāʻu tamahine, ʻua ineine ʻoe, fātata roa tātou i te hoʻi i tō tātou nei ʻutuāfare metua, te vāhi o tāʻu i faʻaʻite nō tātou. Te reira tātou i teie nei mahana, e ʻōmua teie mahana tāpati, faʻaitoito tātou i te ʻimiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e te faʻatupuraʻa te reira, e tiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, faʻaoti ia tātou nā roto i te pure. ʻIa ora mai tō tātou mau pūroro, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō te mea, e ʻere noa nō teie nei hepetoma ʻoe i tāuʻa parau ia mātou. Faʻahaʻamanaʻo mai ʻoe ia mātou, tō mātou tiʻaraʻa, te mau ʻohipa e au ia mātou ʻia rave. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite i te ora, ʻia ʻite i terā maitaʻi o tā ʻoe faʻaherehere nō tā ʻoe ra mau tamariʻi. Haʻamaitaʻi mai te mau taʻata ʻo tei faʻaroʻo mai, ʻo tei peʻe mai i te mau faʻanahoraʻa. Tauturu ʻoe ia rātou i te rave maitaʻiraʻa, te mau māʻitiraʻa, te mau faʻaotiraʻa. Hau atu i te faufaʻa, te parau hoʻi nō te ora mure ʻore o tā ʻoe hinaʻaro ra i te hōroʻa nō te taʻata atoʻa, ʻo tei hinaʻaro, ʻo tei ani, e ʻo tei faʻatupu i te mea maitaʻi i roto i tō rātou nei oraraʻa. Tauturu mai ʻoe ia mātou ʻia ʻimi iā ʻoe, ʻia ʻitehia e mātou, ʻia haʻapaʻo mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, i te faʻaroʻoraʻa mai i tā mātou nei mau pure, i te faʻaʻoreraʻa mai ʻoe i tā mātou nei mau hara, nō te mea mai nā roto i te iʻoa o Ietu i te mātou i teie nei pure. ʻĀmene.